Gini nih ya bos, kalau posisi musim hujan, tarikan nggak ada, sepi, kayaknya kita tuh perlu deh beko gitu tuh instalasi breaker seperti ini. Karena kalau musim cuaca nih seperti ini tuh kita ngandelin bucket itu kayaknya kurang ini bos. Minggu kerja, 2 minggu nganggur. Saya sih bisa makan di rumah udah teriak-teriak bos. Mana ini bos? Kita rombak aja instalasi pakai breaker gini bos, biar kita kerjanya tuh lancar gitu bos. Saya buat channel, salam buat Mas Daeng, semangat selalu.